Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malombil. Berita keterubah sehari tu, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nguluka raban delegate ke United Kingdom UK laban deka ngatur pejalai ngelawa raban International Forum of Sovereign Wealth Fund IFSWF enggau PricewaterhouseCoopers PwC hari Empat. Tuju penemuai nya laban deka belajar enggau mansik penemu pasal chara ngatur turu pesaka bansa sebedau iya ditumbuh ba Sarawak. Premier Sarawak madah, Sarawak deka ngulihka penemu pasal strategi beranakka puku, ngadu enggau ngatur turu pesaka bansa UK sereta ngelangkar undang-undang enggau polisi nyadi sebagi ari atur kelai sukat. Ku iya, nengah pemisi belanja Sarawak diatu ke chukup tegap, perintah negeri deka ngasilka penatai pemisi ari lalu belanja ungkup guna dudi hari ke pemaik rebak dudi. Iya madah munyi nya ba jaku pandak iya sebedau mendingka talimat ari IFSWF enggau pegawai PWC ba Indu Opis PWC. Premier Sarawak mega ngarapka nengah pejalai nya bala pegawai IFSWF ulih bekunsi penemu enggau sida ari sukut peneleba enggau chara ngatur turu ke dikembuan perintah dikena beranakka puku. Bela bisi enggau ba pejalai raun seraya belajar tu iya nya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan enggau Profesor Doktor Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Sarawak Dato Sri Mohamad Abu Bakar Marzuki, Luyar Menua Dato Sri Talat Mahmood Abdul Rashid, Sekretari Pekara Wang Negeri Sarawak Dato Sri Doktor Wan Lizozman Wan Omar enggau Sapit Sekretari Perintah Sarawak Datu Doktor Muhammad Abdullah Zaidel. Udah nya, Premier Sarawak enggau raban delegate ngatur pejalai ngelawa Menija Turu UK Government Installment Ltd, UKGI, sebuah syarikat ke dipenggi penuh HM Treasury ngambika nemu silik pasal polisi enggau mendingka buah penemu ari pakar pasal pemansang turu pesaka bansa nya. Berita udah tu, bisi 698 atlet Bumi Kenyalang sedia besemekih ngarika Sarawak ba Lumba Malaysia Sukma ke-20 ke ditaga diatur kena 16 nyentuk 24 September tu ila ba Kuala Lumpur. Ungkup renggat serak tu, kontijen Sarawak merambu nyepai 44 midul emas nengah 31 bansa main ke dipasuk. Perambu nya dibantaika Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah maya bejadika kira 50 ari nuju Sukma 20 MSN 2022 ke diatur ba tebing Sungai Sarawak hari Lima. Aram kitai beratika ripot silik dibantaika pemberita UKAS Fatin Syahirah Rosti ba palan bejadika pengawa tu. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Anda bersama saya Fatin Syaira Rosdi yang kini berada di tebingan Sungai Waterfront bagi menyambut majlis countdown 50 hari menjelang Sukma 20 2022. Seperti yang kita sedia maklum, Sukma ke-20 akan berlangsung pada 16 hingga 24 September 2022 depan. Untuk makluman, seramai 698 orang atlet akan bertanding dan 426 acara iaitu 31 jenis sukan yang dipertandingkan. Sumbangan itu, sasaran medal bagi kontijen Sarawak adalah 44 medal namun akan diumumkan pada masa terdekat. Dan harapan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berharap agar semua atlet memberi persembahan dan performance yang mantap untuk menjadi Sarawak juara keseluruhan. Kita dapat feedback yang amat baik sekali tentang prestasi mereka dan saya percaya kita boleh menjangkau lebih daripada 44 itu. I hope those are the surprises that they have got in store for the CDM as well as for myself. Mereka hendak keep it as a surprise for us. Ya, insyaAllah. Difahamkan, kem atlet akan diadakan pada 10 hingga 12 September 2022 di Raya Hotel dan majlis penyerahan bendera negeri oleh Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kepada Ketua Kontijen Sarawak Sukma 20 MSN 2022 pada 13 September depan. Untuk pasukan Sarawak ataupun kontingen Sarawak yang akan diketuai oleh Yang Berhormat Datuk Gerald Rentap Jabu sebagai Ketua Kontingen Sarawak dan jumlah atlet yang akan mewakili Sarawak untuk Sukan Sukma ke-20 ini adalah seramai 698 orang. Belum masuk pegawai lagi ya. Jadi campur dengan pegawai lebih kurang saya percaya 800 lebih lah. Sekian sahaja laporan saya, Fatin Syairah Rosdi, bersama juru video Firdaus Matrat. Salam bekas. Terus nampung isi berita, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas, Datuk Adulai Saidol nyukung penuh undang-undang nagang pengari rayat merejuk parti dipejalai ba Sarawak. Ku iya, ulah merejuk parti ngamahka integriti sereta kuasa demokrasi sesebengkah menua enggau ngujungka sistem tusun pengawa sereta polisi nyadi kalut. Ku iya, RUU Konstitusyen Ubah Nombor 3 2022 pasal nagang kaban parlimen merejuk parti ke dibantai Menteri ba Opis Menteri Besai, Parlimen enggau Undang-Undang, Dato Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar begulai enggau semua kaban parlimen ke bisi datai endang sebengkah pengawa dikena negapka perintah menua. Saya yakin masyarakat secara amnya yang mahukan sebuah amalan demokrasi yang sihat dan berintegriti mengalu-ngalukan kelahiran satu rang-rang undang yang melarang wakil rakyat untuk melompat parti. Bila seseorang calon bertanding untuk menjadi wakil rakyat, dia akan bertanding dan berkempen atas satu prinsip politik, parti politik yang beliau wakili, dan juga dalam masa yang sama beliau akan berkempen tentang keupayaan beliau untuk menjadi wakil rakyat kepada masyarakat yang bakal diwakili. Tetapi setelah menang, tiba-tiba wakil rakyat itu mengubah pendirian semata-mata untuk menyelamatkan nyawa politik beliau sendiri. Dan saya beranggapan secara peribadi, saya anggap ini satu perbuatan yang tidak bermaruah kerana secara amnya dia telah menodai kepercayaan dan mandat yang telah diberi oleh masyarakat ketika mengundi beliau dan meletakkan beliau menjadi wakil rakyat sebagai ahli parlimen ataupun adun. Kedudukan orang yang tidak berpendirian seperti ini harus dicurigai kerana orang seperti ini tidak mampu menjadi pemimpin, kerana bagi saya dia hanya melihat kedudukan beliau sendiri sahaja. Dan juga saya anggap perbuatan melompat parti ini sebagai sesuatu yang kerja menipu rakyat lah secara amnya. Ia madah munyinya baung pemberita ke diatur bak Kuching kemari. Nangkan kenya Dato' Abdullah Mada ia kurang setuju dengan perambut Menteri ba Opis Menteri Besar Perkara Sabah ngau Sarawak, Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Ongkili, tim rambut Sarawak ngubah konstitusyen dalam tempoh 60 hari ngambil ke serius ngau ubah barengat perintah besar. Kebuah pihak koya nade agih tinggal Sarawak berumban ngubah konstitusinya. Saya rasa kita harus juga melihat terperinci tentang keperluan kita. Dan saya yakin jika pemimpin kita di atasan, di peringkat kabinet telah meluluskan, mungkin jika perlu dan jika telah dimutamatkan, perkara ini boleh dibentang dalam persidangan Dewan Undangan Negeri yang dijadualkan bersidang dalam bulan November yang akan datang. Tandu Dato' Abdullah Megat sebarang pemutus Sarawak pasal perkara berkawal, pemain engau hak wilayah Sarawak bakal kudat dipekat bak Sempekat Malaysia 1963 MA 63, sigi hendak dikelawang tang dekat terus ditan serta dijaga. Bak sebengkah lagi pengawal, Dato' Abdullah Saidol ngemata ke pengawalnya yang dokumen nyerah pengawal Direktur Unit Komunikasi Perintah Sarawak UKAS, Samad Junai ngagai pemangku ia Samuel Simon. Pengawal nyerah pangkuk pengawalnya dikemata ke urung 100 staf UKAS Dito kemari. Kenu ke Dato' Abdullah Samuel dekat mangkuk pengawalnya di Direktur UKAS berengkas 1 Ogos tu ila, nyentuh hari bulan tidak dipadah cara rasmi. Baca ko ia anda semua boleh berjalan ke pengawal engau mana, ngena penelebak ia gawat dalam industri media lebih 30 tahun. Berbaknya yang beri terima kasih besar ngagai sama Junai, laman udah berbenar gawat ngiring semua staf UKAS pengalaman lebih 2 tahunnya di Direktur. Dato' Abdullah Megah berkongsi perambuk ngasuh servis UKAS terus di kemana. Laban UKAS dia tu ko ia benun nempak identiti kediri, lalu betapi ngau ubah mimit ungkup perkara kebaru. Dulu harinya Samad baca ko ia meri terima kasih ngagai pengatur pengawal UKAS, laban udah bekerjasama ngau meri sukong ngagai ia pengalaman lebih 2 tahun ia ngiring unitnya, lalu agi mayu perkara kuliah di kemana bas sektor komunikasi di negeri tu. Pihak Megah Samuel meri jaku puji basa ngagai sama Junai, laban ia dia asai ke siku tuai ke ngembuan mayu selapuk, entah penemu berdisiplin ngau ransiang reja pengawak sekumbang mangkuk pengawaknya. Nampung isi berita, Pengerami Maal Hijrah taun tu dirichahka enggau program Maal Hijrah ke diatur Kaunsil Pengibun Pengintu Masjid Negeri Sarawak, LAKMNS. Tuai Pegawai Eksekutif LAKMNS, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai madah, pengerami serak tu diatur 3 hari bejurut berengkah hari 5 nyentuk hari Minggu tu lalu diisi enggau bermacam aktiviti. Ini merupakan kali pertama kita di Lembaga Amanah Kebajikan Negeri Sarawak mengadakan satu festival yang memakan masa 3 hari. Dulu memang ada dibuat, kita buat untuk petang hari Ahad, hari Sabtu, tapi ini memang 3 hari berturut-turut bermula daripada sekarang, iaitu Jumaat, ya, petang Jumaat. Yang mana yang saudara sendiri lihat tadi, bendera festiviti baru saja dinaikkan dan insyaAllah hari Minggu nanti ianya akan diturunkan semula. Dan kita ada tamu rahmat pada hari itu nanti, hari penangguhan, iaitu yang Muhammad Datuk Hamlah Yusof. Beliau telah menyatakan kesediaan untuk datang hadir bersama kita untuk mengurus penangguhan. Yang madah munyinya maya dirandau pengudah ngitau ke tambai rasmi pengeraminya ba Masjid Jamek Kuching kemari. Berebak ngonya ko ia pengerami tu dekat diaturnya di pengerami nintian tahun LAKMNS. Belah diatur maya pengawatnya, kelai nyuak ke pemeri belanja Festival Maal Hijrah Ari Lubuk Tiara Sendirian Berhad, Agensi Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC, ngau Takaful Ikhlas General Berhad. Di Kabuang, mensia maya patut belajar nguna mana servis online ke bisi disedia ke Perintah Sarawak. Pihak Kokaban Kunsi Negeri Adun Kabong Muhammad Cik Kadir maya berjadi ke program Randau Digital Community untuk menuang betuang Badewan Lakin Nyabur Ari 2. Muhammad Cik Mada diri berasa bertuah laban Kabong udah dipilihnya di Palandur ngatur Randau Digital Sarawak munyi kuda dipadah dengan inisiatif ekonomi digital Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kena bulan April subak. Bisi 15 agensi dekat ngambil bagi bab program Randau Tu Ila, lalu nerangkan ngagai mensia mayu pasal servis online Perintah Sarawak dengan pengawal guna teknologi digital bab penghidup ninting hari. Kelimpah harinya Muhammad Chi bisi nyuak ke pemberi geran projek miat menua pesisir MRP sepenyampau RM10,000 ngagai Raban Kunsil Pengibun Pengintu Pengelantang Islam Nyabor. Bahasa bengkah lagi pengawak Muhammad Chi udah nyuak ke geran projek miat menua pesisir MRP sepenyampau RM10,000 ngagai kelab Rama ngau nembia upis tanah ngau survei betung hari 3. Nangkan kenya, bisi diatur randau keterubah Muhammad Chi Kadir bergulai ngau pengusaha tanah ngau survei betung Morris nyaup ke baru pindah gawak ngagai betung. Kelimpah harinya belak bisi dikerandau, ianya pasal pemansang ngau sekedar projek perambuk di baru projek agensi pemansang penuh betuang bida, mungkur tabak palan dagang, tabak anduran agak mini stadium lumba ngau sekedar projek bukai. Tok yang kawan berandau ke pasal skim nangkir dengan turun pendiau SPK Kampung Ulu Kabong, jadi diserah ngagi penerima kuda dipilih bapun tahun 2023. Ungkup penemu, bisi tujuh skim nangkir genturung pendiau SPK di Pelilih Kabong ianya SPK Ruban, SPK Melayu Ruban, SPK Sungai Muro, SPK Ulu Kabong, SPK Sesang, SPK Gerigat ngau SPK Emplam. Nak kata dulu edisi ngalih hari bergulai ngau aku Matthew Malombil. Berita kesili agi tu dipedak nengah semua laman media UKAS, nyengkang berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang ke aman.